Эфиргэ Саха сири информационнай биири күнүскү таһаартан көрөҕүт. Студияҕа Александра Шиноградская үлэлиибин. Үтүө күнүнэн. Маҥнай биири сүрүн чааһыттан билсиҥ. Госдумаҕа эдэр элбэх олох ыалларга уонна байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар олорор дьиэ атыылаһарга, туттарга эбэтэр саҥардыыга кирэдьиит условиятын уларытар сокуон барыла оҥоһуллан киирдэ. Үөһээ Бүлүү улууһун Харбалаах нэһилиэгэр Исидор Барахов аатын сүгэр култуура киинэ үөрүүлээх быһыыга-майгыга арылынна. Төрүт тыл нэдиэлэтинэн хомуур хабылык хаамыска күрэҕэр Бүлүүтээҕи профессиональнай педагогическай колледжка ыытылынна. Госдумаҕа эдэр элбэх оҕолоох ыалларга уонна байыаннай дьиэ кыттыылаахтарыгар олорор дьиэ атыылаһарга, туттарга эбэтэр саҥардыыга кирэдьиит условиятын уларытар сокуон барыла оҥоһуллан киирдэ. Чэпчэтиилээх кирэдьиити алта бырыһыаннаах ыстаапканнан биэрэргэ былаанныыллар. Чэпчэтиинэн туһанарга дьиэ кэргэҥҥэ иккиэн эбэтэр биирэ Арассыыйа олохтооҕо буолаллара ирдэнэр. Чэпчэтиилээх кирэдьиит олорор дьиэ боппуруоһун быһаарыыга ананыыга, тутууга, саҥардыыга уонна атыылаһыыга. Маны таһынан 2026 сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн киирэр уларыйыыларынан дьиэ кэргэн уонна оҕо ахсаанын категориятыттан көрөн кирэдьиит төлөбүрүн көҕүрэтэргэ судаарыстыбаттан өйөбүл көрүллүөҕэ. Хоту улуустарга чааһынай дьиэни туттарга ыарырҕаталлар. Ол иһин Ил Дархан сорудаҕынан тутуу матырыйаалын тиэрдиигэ көмө көрүллүөҕэ. Ол курдук Арктика 13 улууһун дьоно киин сиртэн ылбыт матырыйаалларын Арктикатааҕы эргиэн-логистика киинигэр аҕалаллар. Ону босхо устар аалынан илдьиэхтэрэ. Итинник гынан матырыйаалы тастарыыга ороскуот аччаан, чааһынай дьиэ балачча элбиэн сөп. Сокуон быһыытынан то быйыл төрдүн биир мөлүйүөн бу хотугу улуустарга кэтэх дьиэ тутталларыгар субсидирование көрүллэн турар. Ол субсидирование дьоҥҥо бэйэтигэр буолбакка Арктическая торгово-логистическая компания нөҥүө барыаҕа. Нэһилиэнньэ этэргэ дылы дьиэ бу полностью каркаһа, түннүгэ, аана, утеплителэ уонна кырыыһатын хабар металлочерепицатын таһааһынар киирэн биэрэллэр, ити көҥүллэнэр. Онтукан былааныттан этэргэ дылы хотугу улуустарга бу Дьокуускай сыанатын атылаһан баран ол сыаналары бэйэлэрэ тутталларыгар оннук тиэрдэн биэрэллэр. Үөһээ Бүлүү улууһун Харбалаах нэһилиэгэр уһулуччулаах политическай деятелэ, Саха сирин автономиятын төрүттэспит улуу Исидор Никифорович Барахов аатын сүгэр култуура киинэ үөрүүлээх быһыыга-майгыга арылынна. Тэрээһиҥҥэ Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев кыттыыны ылла. Аныгылыы дьүһүннээх толору баай хааччыллыылаах киин арыллыытыгар үгүс киһи муһунна, аал уотуттан алгыстаан, аалай лиэнтэни кырыйан эҕэрдэ тыллара ньиргийдилэр. Билигин манта халайтаран бу культура да өттүгэр оҕолору патриотизмҥа үөрэтиигэ даҕаны, дьон сынньанарыгар даҕаны, оҕо улахан аҕа көлүөнэ даҕаны кинигэ ааҕалларыгар даҕаны бэртээхэй үчүгэй условия тэриллибит. Мин билиитим этэ үлэ качествота бэрт үчүгэй. Хайа баҕарар ирдэбилгэ сөп түбэһэр, хаҥалай ирдэбилгэ. А Капитал компания бу бэйэтин кини эмиэ турбут сыалы барыта ситистэ диэхпин баарабын. Үбүлээһин барыта республика уонна федеральнай бюджеттан үбүлэннэ бу тутуу. Баараҕай киин олус тупсаҕай хостордоох, элбэх миэстэлээх саалалаах, манна судаарыстыбаннай түмэлэ, библиотека уонна култуура дьиэтэ киирдилэр. 7000 кинигэ пуондалаах нэһилиэк библиотекатыгар Айсен Сергеевич баҕа санаатын суруйан хаалларда. Большаковка Степан Васильевич төлөннөөх комсомолец, комсомольскай движение төрүттээбит киһи. Аҥардас түмэлгэ диэн биэс саала анаммыт. Хас да сыл саҥа эбийиэккэ көһөн киирэллэрин кэтэһэн, билигин саҥа дьиэҕэ бэринэн-тэринэн дьон сөҕөр-махтайар гына оҥостубуттар. Бастакы залга бу турабыт. Бу зал Саха сирин былыргы историятыттан саҕалаан Исидор Никифорович революционнай үгэһинааҕы иитиллиитин көрдөрөр гражданскай сэрии кэмнэрэ уонна кини оруола. Онтон иккис залга Исидор Никифорович Барахов уже автономияҕа үлэлэрэ государственнай политическай деятельноһын көрдөрөр зала буолар. Онтон кэлэр зал дьэ билиҥҥи современность зала. Исидор Барахов аатынан култуура киинэ Ил Дархаммыт өйөбүлүнэн Саха Республикатын инвестиционнай бырагырааматын иитинэн тутуллан үлэҕэ киирдэ. Валерия Золотарева, Александр Дамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Саха сиригэр аан бастакытын рабочай сырыытынан Владивосток куораттан Узбекистан Республикатын генеральнай консула Юсуп Кабулжанов кэллэ. Дипломат Узбекистаҥҥа туристическай саҥа хайысхалар туһунан кэпсээтэ, бизнеска барыстаах условияҕа бииргэ үлэлэһэр кыахтары билиһиннэрдэ. Өрөспүүбүлүкэ тас сибээскэ уонна норуоттар дьыалаларыгар миниистирэ Саха сирин билиһиннэрдэ уонна эрэгийиэн норуоттар икки ардыларынааҕы сибээһи олохтуурга үлэлэһэргэ бэлэмин туһунан эттэ. Бүгүн Дьокуускай куоракка Узбекистан Республикатын туризм презентацията тэриллэр. Ол кэннэ биһи онтон бу тэрээһин иһигэр эмиэ Саха сирин туризмын презентацията эмиэ оҥоробут. Онтон биһиги баҕар санаабыт уонна былааммыт бу аҕыйах сыл иһигэр Узбекистан уонна Саха сирин икки ардынааҕы туризм туризмҥа үлэлэргэ үлэбитин сайыннарарга эрэнэбит. Өрөспүүбүлүкэҕэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна кинилэр чугас дьонун өйүүр 11 араас хайысхалаах программа үлэлиир. Байыастары уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин өйүүр үлэ таһынан анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара уонна саппааска сылдьар байыастар орто анал уонна үрдүк үөрэх ылыахтарын сөп. Бүгүҥҥү күн туругунан барыта 12 анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа үөрэх кыһаларыгар үөрэнэр. Мантан тоҕуһа орто анал үөрэххэ, үһэ үрдүкү үөрэх устудьуоннара. Байыастар үөрэнэр кэмнэригэр анал стипендия таһынан эбии көмө оҥоһуллар. Үрүҥ көмүс волонтердар Дьокуускайга үлэ кварталыгар мустан үлэлэрин ырыттылар, мастер-класска сырыттылар, быйылгы үлэни торумнаатылар. Сиһилии Катерина Аммосова кэпсиир. Үөрэ-көтө сэгэлдьийэр аҕам саастаахтары көрөн туран кырдьар кырыыс диэҕи тылыҥ тахсыбат, санааҥ буолбат. Үрүҥ көмүс волонтердар оннук көхтөөхтүк олоҕу-дьаһаҕы хамсатарга кыттыһаллар. Холбоон 22 барылы олоххо киллэрэллэр. Сүүрбэ төрдүс чыһылаҕа Москваҕа барыахтаахпыт, онно космодромҥа ыҥырбыттара, космос халаатыгар үлэлэһэр бэтэрээннэр третье поколение диэн түмсүүлээхтэр эбит, олору кытта билсэммит Эми былаан быһыытынан үлэлиэхтээхпит. Үйэлээх саастарын тухары олоххо уһаарыллыбыттарын тарҕатан эбээ үөрэҕэ диэн сэргэх үлэлээхтэр. Ону Ньурба улууһугар көҕүлээн, уһуйаан кырачааннарын алын сүһүөх кылаас оҕолорун кытары көрсөллөр. Үчүгэй куһаҕан диэни остуоруйаннан көрдөрөбүт. Күннээҕи олоххо туох сиэр туом тутуһулларын уонна айылҕаҕа киһи хайдах сылдьыахтааҕын, сыһыаннаһыахтааҕын Сүрүннээн ону биһиги үөрэтэбит оҕолорго. Нэһилиэги, улууһу, республиканы уҥуордаан атын регионнарга далаһа уураллар. Хардарыта ситимнээн онно туһалааҕы манна боруобалыыллар, Саха сиригэр оҥорбуттарын антах ылыналлар. Перинатальный центры кытта сибээстээн онно быыкаайык оҕолорго пинетка баайан биэрэбит диэбит, онно кинилэр эмиэ оннук үлэлииллэр эбит. Калмыкиялар мэкчиргэ оҥорон ыыппыттар этэ. Ол мэкчиргэлэрин биһи эмиэ тарҕатаммыт бу атын регионнарга бэйэбит сахалыы матыыптаан тигэммит эмиэ ону ыыппыппыт. Үрүҥ көмүс волонтердар анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар хорсун байыастарга көмөлөһөн, биээн тыһыынчаны уу харчынан хомуйдулар. Өссө иҥэмтиэлээх аһы мунньан, ол иһигэр барыанньаны, отону, эти аҕалан, кууллаан, маннык барытын чөмөхтөөн кэбистилэр. Чыыр балыкка тиийэ эбээлэр, эһээлэр кэһиилэрэ тиийдэҕинэ, байыастар төһөлөөх үөрэллэрэ, махтаналлара буолуой? Үрүҥ көмүс волонтердар өрүү ыччат туһа диэн кыһаллан-мүһэллэн үлэлэрин өссө күүһүрдэр дьүккүөрдээхтэр. Екатерина Носова, Георгий Григорьев, Дьокуускай. Биһиги пианистарбыт диэн өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэх үһүс төгүлүн ыытыллар. Аан маҥнайгытын көрүүгэ бэйэтин талаанын көрдөрө аҕыһуон эдэр оонньооччу муһунна. Күрэх педагог-пианист Анна Саватеева аҕыһуон сааһыгар ананна. Кини Тааттатааҕы оҕо искусствотын дьиэтигэр үйэ аҥара кэм иһигэр хас да көлүөнэ пианистары иитэн, такайан таһаарбыта. Оҕолор оонньууларын дьүүллүүр сүбэ састаабыгар Анна Саватеева кыыһа Анна Михайловна сыаналаата. Бу конкурспут ананар Саватеева Анна Михайловна аҕыһон сыллаах юбилейыгар кини бу биһи республикатыгар биллэр пианист, педагог. бочуоттаах Таатта улууһун бочуоттаах олохтооҕо, учууталлар учууталлара уонна Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ. Кини республикаҕа сүрдээх элбэх пианист оҕолору иитэн таһаарбыта. Ол оҕолор сүрдээх таһаарыылаахтык республика араас улуустарыгар музыкальнай школаларга билигин билигин даҕаны үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Саха сиригэр үҥкүү искусствотын сайыннарааччылара Уус Алдан улууһугар республикатааҕы фестивальга түмүстүлэр. Үһүс төгүлүн республика таһымынан ыытыллар Бөрү үҥкүүлүүр күрэх хайдах барбытын биир идэлээҕим Айаал Малакотин салгыыр. Култуурабыт дыбарыаһыгар хара сарсыардаттан үҥкүү кэрэ эйгэтинэн туолла. Ол курдук быйыл Мүрү үҥкүүлүүр күрэх үһүс төгүлүн республикабыт бары муннугуттан кэлбит үҥкүү кэлэктииптэрин көрүстэ. Сааһыттан тутулуга суох барыта сэттэ улуустан итиэннэ Дьокуускай куораттан 579 кыттааччы кэлбит. Сыалбыт-сорукпут диэн оттон бу улууспутугар, республикаҕа үҥкүү кэрэ эйгэтин өссө сайыннарыы, бэйэ-бэйэни кытта бэйэ-бэйэттэн опыт атастаһыы буолар. Сарсыарда өттүгэр көрөөччүлэри итиэннэ дьүүллүүр сүбэни оҕолор тэтимнээх үҥкүүлэринэн үөртүлэр. Кэлэктииптэр талбыт жанрдарынан, тиэмэлэринэн бэлэмнэнэн кэлбиттэр. Холобур, Таатта Чымынаайытын үҥкүүһүттэрэ быйыл бастакы улахан күрэхтэһиилэрэ эбит. Биһиги буллаҕына бу быйылгаттан күүскэ дьарыктанан эрэбит. Хаҥа хаҕалааччылар курдук сылдьабыт. Бу буллаҕына Мүрүтээҕи «Танцуем все» проекка бастакыбытын кыттабыт. Уонна оҕолорум олус диэн долгуйдулар, наһаа үчүгэй кытыннылар диэн аатым бэйэм. Сорох оҕолор үҥкүүнү олус сөбүлүүр, сайдар санаалаах буоланнар, оройуон киинигэр талаһаллар. Мин кыра эрдэхпинэ үҥкүүлүүрбүн сөбүлүүбүн. А так ол начальная школа сылдьан кыра дэриэбинэҕэ үөрэммитим. Билигин онно үҥкүү туга тохтоһуохата. Илиһин бу бэһис класс, алтыс класстан киирэн дьэрэҥкэгэ киирбитим. Онно ол кэнниттэн үҥкүүлээн хаалаабытым. Үҥкүүһүт оҕолор инникитин да үүнэ-сайда турдуннар, биир кэрэ искусствоны өрө тутар дьон буола улааттыннар. Айаан Молокотин, Петр Гунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Төрүт тыл нэдиэлэтин хомуур хабылык хаамыска күрэҕэ Бүлүүтээҕи профессиональнай педагогическай колледжка ыытылынна. Манна уопсайа аҕыс хамаанда кыттыынылла. Хамаанда аайы колледж салааларын сэбиэдиссэйдэрэ биирдии устудьуону кытта холбоһон күрэхтэстилэр. Тэрээһин колледж успуорт саалатыгар буолан ааста. Күрэх хабылык хаамыска федерациятын быраабылатынан ыытылынна. Хамаанда кыттааччылара тэҥҥэ 2 мүнүүтэ иһигэр күрэхтэстилэр. Устудьуон уонна хэбиэдиссэй буолан биир хамаандаҕа иккилии мүнүүтэ оонньоотубут. Устудьуон устудьуон хабылыктыыр бириэмэтигэр хэбиэдиссэй хаамыска оонньоото. Урут оонньооботох буоламмын бу күрэхтэһии иннинэ бэйэбин эрчиллэммин, холонон көрдүм бүгүн. Оннуттан инникитин даҕаны маннык бу сахалыы төрүт оонньуулар, остуол оонньуулара инникитин тиһигин быспакка ыытылла туруохтара диэн эрэнэбин. Күнүскү онуммут итинник биһиги биэриилэрбитин көтүппэккэ көрөр буолуҥ, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.